Shalom, selamat petang dan selamat datang ke kumpulan penyegaran rohani keluarga Daerah Kependetaan Langkon 2021. Tema kumpulan penyegaran rohani kita adalah Berjalan ke Syurga bersama keluargaku, di mana pada 7 malam berturut-turut kita akan disajikan dengan pelajaran-pelajaran yang amat baik sekali yang berkenaan dengan hal kekeluargaan. Sebelum kita bermula, mari kita nyanyikan lagu tema KBR kita. Aku bersyukur atas anugerah-Mu, Tuhan. Engkau kurniakanku sebuah keluarga, istri dan anak-anak, pemberian-Mu untuk ku bimbing menuju ke surga. Aku memuji-Mu atas kasih-Mu, Tuhan. Kau telah memberkati keluarga ini. Aku mau berada di samping suamiku, memimpin anak-anak ke jalan yang benar. Satukan kami Bapa di dalam-Mu, dalam keluarga yang mencintai-Mu. Biarlah kasih kami kekal selamanya, berjalan ke surga bersama keluargaku. Telah kulihat anugerah dan kasih-Mu, Tuhan, terpancar dari kasih ayah dan ibu. Ku mau menuruti bimbingan mereka dalam perjalanan menuju ke surga. Satukan kami Bapa di dalam-Mu, dalam keluarga yang mencintai-Mu. Biarlah kasih kami kekal selamanya, berjalan ke surga bersama keluargaku. Berjalan ke surga bersama keluargaku. Saya amat senang hati untuk menjadi pembicara Anda yang pertama pada malam ini, di mana saya akan berkongsi satu topik yang berkenaan dengan stres. Dan secara spesifiknya, tajuk pelajaran ataupun tajuk perkongsian saya pada petang ini adalah Anda mau bebas dari tekanan? Dan sebelum kita memulakan, ataupun sebelum saya memulakan dan meneruskan dengan penyampaian perkongsian saya, mari kita semua tunduk kepala dan saya akan pimpin kita semua di dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan syurga, terpujilah nama-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan di atas satu kesempatan yang begitu baik sekali untuk kami berkumpul biarpun secara online untuk menjalankan kumpulan penyegaran rohani keluarga bagi daerah kami. Tuhan, pada malam ini kami akan memulakan dengan pelajaran kami yang pertama, pelajaran yang bertopikkan stres. Biarlah kiranya Roh Kudus menuntun setiap satu daripada kami yang mendengar pelajaran ini agar kami dapat mempelajari sesuatu dan dapat menerapkan apapun yang kami pelajari pada malam ini dalam kehidupan harian kami. Biarlah kiranya malaikat Tuhan terus menjaga setiap satu kami, tidak kira dimanapun kami berada,
dan biarlah kiranya roh jahat tidak dapat mengganggu kami sepanjang kami mendengar pelajaran ini pada malam ini. Terima kasih Tuhan, kami percaya Engkau sudah mendengar dan melengkapkan doa ini, sebab semua ini saya minta dan serahkan melalui nama Anak-Mu Yesus Kristus yang telah menjadi Juru Selamat dan Penebus kami semua. Amin. Jadi seperti tajuk topik kita, adakah Anda mau bebas dari tekanan ataupun dari stres? Kita lazim memanggil tekanan ini sebagai stres, dan stres adalah bahasa Inggeris kepada tekanan. Jadi tekanan atau stres adalah benda yang sama, okey? Jadi saya percaya stres ini merupakan benda yang sering kita dengar. Ia bukan benda yang baru, kerana saya tahu setiap satu kita yang mendengar ini mesti pernah mengalami tekanan atau mengalami stres dalam satu titik di kehidupan mereka. Jadi stres ini saya percaya senang untuk kita faham, dan saya tahu kita faham sebab stres ini boleh berlaku tidak kira berapa umur kamu atau apa pekerjaan kamu, kerana stres ini boleh berlaku kepada semua orang, dan stres itu adalah satu benda yang sangat normal. Jadi stres ini kita boleh definisikan sebagai satu tindak balas, satu reaction yang muncul daripada badan kita secara fizikal, dan reaction ini boleh berlaku secara fizikal, secara mental dan emosi terhadap satu beban. Dan beban ini kita panggil sebagai stressor ataupun punca tekanan. Jadi secara ringkasnya, stres ataupun tekanan adalah tindak balas tubuh kita terhadap stressor, iaitu punca tekanan. Okey, jadi stres ini ada beberapa juga jenis. Dia ada 4 jenis stres. Okey, yang pertama adalah stres negatif. Okey, tekanan negatif ini merupakan tekanan yang membuat kita berasa negatif. Okey, contoh tekanan negatif adalah apabila kita kematian seseorang yang kita sayang, ataupun kita kehilangan pekerjaan. Jadi perkara-perkara yang berlaku ini dia menyebabkan satu stres yang negatif pada badan kita, di mana maksudnya dia boleh efek atau dia boleh memberi impak yang negatif kepada tubuh badan kita. Jadi itu adalah stres ataupun tekanan negatif. Okay, tekanan yang kedua adalah tekanan positif. Tekanan positif ini adalah satu jenis tekanan yang buat kita rasa stres, tapi dalam cara yang positif. Okay, saya beri contoh. Contohnya kita memenangi satu pertandingan dan kita akan mewakili macam kita punya negeri kah, kita punya sekolah kah untuk peringkat yang lebih tinggi dalam pertandingan tersebut. Okey, jadi kita nampak di sini ada event yang positif, iaitu kemenangan, tapi dia menyebabkan kita stres. Tapi stres ini adalah stres yang dia adalah hasil, stres ini adalah hasil daripada benda yang positif. Jadi sebab itu dia dipanggil tekanan positif. Saya beri satu lagi contoh tekanan positif adalah kenaikan pangkat. Di mana kenaikan pangkat ini adalah event yang baik, event yang positif, tapi mungkin dia boleh menyebabkan stres kepada diri kita. Mungkin kita rasa macam kita perlu menjadi lebih baik, kita perlu perform lebih baik dalam pekerjaan kita. Jadi ini adalah tekanan positif. Tekanan positif iaitu daripada satu kejadian yang positif, yang baik, tapi ia menyebabkan kita stres, dan ini dipanggil tekanan positif. Okey, tekanan yang ketiga adalah tekanan ringan, di mana event yang berlaku ataupun kejadian yang berlaku kepada kita bukanlah kejadian yang sebesar manapun. Dia macam benda-benda kecil je yang berlaku dalam hidup kita. Contohnya adalah hari hujan dan kita tidak bawa payung. Jadi kita akan mengalami sedikit stres di situ kerana kita berfikir macam mana kita mau survive dalam ni hujan tanpa ada payung. Begitu. Jadi ini adalah tekanan-tekanan yang ringan dalam kehidupan kita. Dan yang terakhir sekali, stres ataupun tekanan teruk. Tekanan teruk ini dia boleh berpunca daripada penyakit-penyakit seperti kanser. Dan tekanan teruk ini dia lebih kurang dengan tekanan negatif, tapi tekanan teruk ini dia lebih kepada tekanan yang datang daripada benda-benda yang
kita susah untuk jangka, kita susah untuk kawal, seperti penyakit lah. Macam kalau kita ada penyakit kanser, bila kita ada penyakit kanser, terus kita akan mengalami tekanan yang teruk kerana kita perlu makan ubat, kita perlu dapatkan medication, dapatkan rawatan perubatan, dan ini boleh menyebabkan tekanan yang teruk kepada diri kita. Okey. Jadi seterusnya bila kita sudah tahu jenis-jenis stres, jadi kita perlu tahu macam mana kita mau detect kita itu ada stres. Okey. Jadi ada beberapa tanda-tanda stres yang mungkin kita selalu dengar ataupun mungkin kita pernah rasai, sebab benda-benda ini memang benda-benda yang biasa kita dengar dan biasa kita hadapi, saya percaya. Okey, jadi antara tanda-tanda stres termasuk mungkin yang pertama yang sering kali kita rasa adalah sakit kepala akibat ketegangan. Okey, dan sakit kepala akibat ketegangan ni dia bukan sakit kepala yang biasa-biasa macam sakit kepala yang pening-pening begitu. Dia adalah sakit kepala yang kita rasa macam yang sakit. Usually kalau saya akan sakit bahagian antara bulu kening. Di sini saya punya sakit kepala kalau saya sedang stres. Jadi itu adalah salah satu tanda-tanda stres. Seterusnya adalah kita juga mungkin akan mengalami cramps begitu. Dan kita mungkin akan mengalami juga degupan jantung yang kuat, peluh yang berlebihan, kurang selera makan, kita mungkin susah mau tidur, lepas tu kita selalu risau, cepat penat, dan mungkin ada juga yang dia punya selera makan bertambah. Dan ini adalah contoh-contoh ataupun tanda-tanda mungkin kita ada stres. Okay. Jadi pada masa ini, saya mau kamu bertanya kepada diri kamu sendiri. Adakah saya mengalami tanda-tanda seperti ini, iaitu tanda-tanda stres? Dan kamu tanya kepada diri kamu seperti pemazmur. Tanya kepada diri dia sendiri dalam Mazmur 43 ayat 5, di mana Mazmur bertanya, mengapa engkau tertekan hai jiwaku, dan mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Jadi kita tanya kepada diri kita sendiri, adakah kita sebenarnya mengalami tanda-tanda stres ini tanpa kita sedar? Jadi, selepas kamu tanya diri kamu, kalau kamu rasa kamu macam ada stres, amat penting untuk kita belajar cara untuk menangani stres itu supaya dia tidak berlanjutan dan supaya dia tidak menjadi lebih teruk. Oke, so di sini saya akan kongsikan 7 cara untuk cara kita handle tekanan, dan saya harap cara-cara ini boleh membantu kita sedikit sebanyak untuk handle kita punya stres. Oke? Jadi yang pertama, cara untuk kita mau handle stres adalah kita kekalkan gaya hidup yang sihat. Oke, ini kekalkan gaya hidup yang sihat ni benda yang sering kali kita dengar. Jadi seperti biasa, cara untuk mengamalkan gaya hidup yang sihat mestilah first kita mendapat tidur yang cukup, rehat yang cukup. Kita juga mesti makan makanan yang seimbang. Kita mesti kurangkan benda-benda yang macam berlemak, garam, especially caffeine, sebab caffeine ini dia boleh menyebabkan kita cepat panas baran. So bila kita stres, kita punya emosi mudah terganggu. Kalau kita minum caffeine lagi, makin cepat kita mau marah. Jadi kita harus elakkan caffeine, dan memang kita sebagai Adventist pun tidak digalakkan untuk minum caffeine. Okay? Dan seterusnya kita juga mesti bersenam. Okay? Gaya hidup yang sihat termasuk bersenam. Jadi kita boleh bersenam bersama keluarga, bersenam bersama rakan-rakan, kita boleh bersenam di rumah, di luar rumah, di gym, ikut kita punya kesenangan, ikut kita punya keinginan lah. Jadi salah satu dia punya cara untuk handle stres adalah kekalkan gaya hidup yang sihat. Dan saya percaya untuk mengekalkan gaya hidup yang sihat ni tidak susah, kita hanya perlu berusaha dan kita hanya perlu ada komitmen agar kita boleh mengekalkan gaya hidup yang sihat. Jadi cara yang kedua untuk handle stres adalah kita lakukan senaman untuk ketenangan. Senaman untuk ketenangan ni macam stretching gitu. Soalnya stretching, kalau stres digalakkan stretch kalau boleh seluruh badan lah. Tapi kalau kamu jenis yang tidak berapa fleksibel atau kamu jenis yang keras sikit, kamu boleh stretching bagian kepala dan bagian bahu saja. Kamu boleh stretching, mungkin kamu boleh stretch ke kiri, stretch ke kanan, kamu kasih pusing-pusing kepala kamu kasih pusing-pusing bahu kamu pusing begini-begini untuk supaya kamu punya badan tu rasa fresh. Dan at the same time, bila badan kamu rasa fresh kan, otak kamu akan lebih mudah untuk berfikir
dengan waras. Jadi walaupun kamu sedang stres, kamu stretch sedikit supaya kamu boleh berfikir dengan lebih jelas, lebih baik, dan kamu boleh fikirkan cara-cara untuk kamu menangani masalah yang sedang kamu hadapi itu, yaitu masalah yang menyebabkan stres. Dan cara ketiga untuk handle stres adalah menggunakan teknik gantian. Jadi teknik gantian ini adalah dengan kamu mengubahkan tu ketegangan kepada kegembiraan. Begitu. Jadi macam kalau kamu stres pada satu benda, mungkin kamu boleh fikirkan benda itu sebagai satu kegembiraan. Contohnya macam yang saya cakap tadi, kamu mewakili kamu punya maybe sekolah ataupun negeri dalam sesuatu pertandingan. Jadi kamu stres pasal tu pertandingan. Jadi cara untuk kamu handle to stress dia, kamu menggunakan teknik gantian ni dengan cara kamu berfikir cara yang the other way, cara sebaliknya. Jadi instead of kamu fikir macam, stresnya saya dengan di pertandingan, kamu fikir macam, oh pertandingan ini boleh bagi saya satu pengalaman baru, saya boleh polish saya punya skills melalui pertandingan ni, saya boleh kenal banyak kawan-kawan, begitu. Jadi kamu ubah tu ketegangan kepada satu kegembiraan agar kamu tidak stres, agar kamu boleh, mungkin stres itu tidak hilang, tapi at least kamu boleh macam kasih kurang sikit tu perasaan stres kamu. Jadi ini pun boleh kamu guna sebagai cara untuk kamu handle kamu punya stres, okay? Dan yang keempat cara untuk kamu handle stres adalah kamu boleh bercakap positif kepada diri kamu sendiri, okay? Dan kalau boleh bercakap positif pada diri kamu sendiri ini bukan saja kamu amalkan kalau kamu stres, tapi digalakkan untuk kamu amalkan pada setiap masa. Kerana seperti dalam Amsal 23 ayat 7 yang mengatakan bahawa seperti orang yang membuat perhitungan dalam dirinya sendiri, demikianlah ia. Jadi apa yang kamu fikir, apa yang kamu ada dalam fikiran kamu mengenai diri kamu sendiri, itulah yang akan terjadi. Jadi kalau kamu rasa macam, oh saya ini adalah orang yang menyusahkan, kamu tidak sedar kamu akan lebih perlahan-lahan mau jadi orang yang menyusahkan. Sebab itu kamu jadikan sebagai mindset mengenai diri kamu sendiri. Jadi amat penting untuk kita berfikiran positif. Sebab bila kita ada stres dan kita attack to stress dengan fikiran yang positif, kita boleh menyebabkan satu perasaan yang positif timbul dalam diri kita. Jadi pada masa yang sama, lepas kamu ada perasaan yang positif tu, kamu boleh handle stres kamu dengan lebih baik. Dan kalau kita bandingkan, jika kamu ada satu benda ataupun masalah yang menyebabkan kamu stres, lepas tu kamu tambah lagi dengan perasaan yang negatif, dia akan menjadi perasaan negatif yang berganda-ganda. Kamu sudahlah stres tentang tu masalah, terus kamu punya fikiran tentang diri kamu pun negatif. Jadi kamu akan mengalami satu masa yang sangat susah untuk kamu mau handle itu stres kamu. Sebab semua pun negatif kamu rasa. Sudahlah tu masalah menyebabkan perkara yang negatif, pikiran kamu pun negatif. Jadi kamu akan nampak semua benda sebagai negatif dan itu memang sangat susah untuk kamu mau handle tu stres bila kamu nampak semua benda negatif. Jadi oleh sebab itu, kita perlu mengamalkan pemikiran yang positif yang menyebabkan kita gembira. Kerana sama seperti dalam Amsal 17 ayat 22, hati yang gembira adalah obat yang manjur, dan semangat yang patah mengeringkan tulang. Jadi amat penting untuk kita build itu perasaan positif supaya hati kita gembira, dan ia akan menjadi obat yang sangat manjur untuk kita punya stres juga. Okay? Dan seterusnya yang kelima, kita boleh mengamalkan bercakap dengan orang lain. Jadi ini adalah mungkin cara yang senang untuk dilakukan, sebab saya percaya kalau kita yang sudah berkahwin boleh bercakap dengan pasangan mereka. Mungkin kalau kita yang bujang boleh bercakap dengan rakan-rakan, boleh bercakap dengan adik-beradik. Jadi bercakap dengan orang lain ini memang terbukti sangat berkesan untuk bantu kita handle kita punya stres. Sebab bila kita berfikir tentang sesuatu benda dengan terlampau banyak, kalau kita tanggung ataupun kalau kita simpan satu orang, dia akan menyebabkan kita ni rasa sangat-sangat terbeban. Jadi memang sangat disyorkan untuk kita open up kepada orang, kita bercakap dengan orang lain, kita berkongsi masalah kita. Kalau kita tidak mau berkongsi pun, kita boleh
confront, kita boleh berhadapan dengan kita punya punca stres tu. Contohnya kalau kita tu stres sebab hubungan persahabatan, kita bergaduh dengan kawan kah, kita ada perselisihan dengan bos kah. Jadi cara untuk kita handle tu stres pun kalau boleh kita bercakap dengan punca stres itu. Sama seperti Daud, dia bercakap kepada punca stres dia, iaitu Saul. Dan cerita ini kita boleh nampak dalam 1 Samuel 26 ayat 17, 18 dan juga ayat 21, di mana Raja Daud dia bercakap dengan punca stres dia, itu si Saul. Dan ini kita boleh terapkan dalam kehidupan kita. Mungkin kita boleh cuba untuk bercakap dengan punca stres kita. Dan kita juga boleh bercakap dengan sahabat karib. Dan ini juga kita boleh tengok contoh Daud, dia bercakap dengan best friend dia, si Yonatan, seperti yang diilustrasikan dalam 1 Samuel pasal 20 ayat 3 dan 4. Begitu. Jadi bercakap dengan orang lain sangat membantu kita untuk handle kita punya stres juga. Jadi, step yang seterusnya ataupun cara yang seterusnya adalah meditasi rohani. Ini cara yang ke-6 dan ini cara yang kedua terakhir sudah. Meditasi rohani. Jadi macam mana kita mau buat meditasi rohani ini? Of course, obviously, dengan berdoa. Seperti yang kita tahu, berdoa ni memang dia punya benefit sangat banyak, dan salah satunya adalah dia memberi kita ketenangan. Bila kita sudah berdoa, kita bercakap dengan Tuhan kan, jadi kita boleh meluahkan kita punya beban, kita meluahkan apa yang kita rasa kepada Tuhan melalui doa. Jadi Yesus pun dulu selalu berdoa di tempat yang sunyi, seperti dalam Markus 1 ayat 35. Yesus berdoa di tempat yang sunyi. Jadi meditasi rohani ini sebenarnya bukan hanya dengan cara berdoa. Meditasi ini actually sudah diciptakan sebelum dosa sudah ada di dunia ini. Yaitu Tuhan memberikan kita satu hari yang sangat istimewa, hadiah yang sangat baik untuk kita, yang kita boleh jadikan sebagai satu platform, satu cara untuk kita buat meditasi rohani, yaitu pada hari Sabat. Dalam Kejadian 2 ayat 3, Tuhan memberkati hari ke-7 dan dia menguduskannya. Dan pada masa itu, Tuhan berhenti dari segala pekerjaan penciptaannya. Jadi kita nampak di sini Tuhan memberikan kita satu hari istimewa untuk kita berhenti dari pekerjaan kita, dan untuk kita menguduskan hari itu, dan kita boleh menggunakan hari Sabat ini sebagai satu cara ataupun satu hari untuk kita melakukan kita punya meditasi rohani. Jadi macam mana Sabat ni boleh membantu dalam rilis kita punya stres? Jadi hari Sabat ni adalah hari ke-7 dalam minggu, dan 6 hari lamanya kita sudah bekerja, kita sudah berhabis berfikir tentang masalah-masalah duniawi, masalah yang menyebabkan kita stres. Jadi apa kata kita gunakan satu hari ini untuk kita pause kejap, kita stop untuk berfikir masalah-masalah yang membebankan kita, dan kita anggap hari Sabat ini sebagai cuti mingguan untuk otak kita. Karena saya percaya kalau kita bekerja pun, kalau kita bekerja terus kan tanpa rehat, kita akan rasa terlalu terbeban. Kalau bahasa English dia panggil overwhelmed. Kita akan rasa overwhelmed dengan kerja-kerja kita. Jadi saya percaya kita pun perlu satu hari untuk at least kita berehat. Dan kalau kita ada berehat dalam satu minggu ni, kita akan lebih mudah ataupun kita akan lebih bersedia untuk menangani masalah kita pada hari yang baru itu. Jadi kita akan ambil hari Sabat, kita boleh ambil hari Sabat sebagai hari untuk kita bercuti daripada berfikir masalah-masalah kita, dan kita start over pada hari Ahad. Dan saya percaya kalau kita sudah rest one day, kita kasih tenang fikiran kita, hari Ahad tu dengan kuasa Tuhan pasti kita akan dapat mencari cara untuk kita mau menyelesaikan masalah-masalah kita yang menyebabkan tekanan, ataupun at least dia melegakan kita punya hati daripada terlampau berfikir pasal tu masalah. Jadi sangat penting untuk kita ada satu hari ini untuk kita bercuti, dan hari yang terbaik dan hari yang disarankan memang adalah hari Sabat, yaitu hari yang memang Tuhan sudah siapkan untuk kita, hari yang memang sudah Tuhan cakap untuk kita berehat, untuk kita berhenti, untuk kita kuduskan, dan untuk kita fikirkan hanya hal-hal yang baik-baik saja,
untuk kita menguduskan dan meninggikan nama Tuhan, dan bukan untuk perkara-perkara duniawi yang boleh menyebabkan kita stres. Oke? Jadi, yang ketujuh, ini adalah cara untuk handle stres. Yang terakhir adalah dengan berimajinasi. Oke, berimajinasi ini satu benda yang mungkin saya tak percaya kita semua suka buat. Saya pun sangat suka berimajinasi. Dan imajinasi ini kita boleh gunakan untuk handle stres. Bagaimana? Kalau kita stres, kita macam mau release the stress kan, kita berhenti sekejap, kita tutup mata, kita imagine benda yang paling kita suka di dunia, supaya dia memberikan satu perasaan yang positif, satu perasaan yang gembira dalam hati kita. Oke, sama seperti dalam Mazmur 55 ayat 6 hingga 7, di mana Daud kan bila dia berasa takut, dia berasa gentar, dan dia ada perasaan yang seram, dia pun mula berimajinasi, dan dia berimajinasi, dia terbang, lepas itu dia mencari tempat yang tenang. Begitu cara dia untuk handle dia punya masalah yang sedang mengganggu dia. Jadi kita pun boleh buat macam begitu. Kita boleh bayangkan benda-benda yang baik-baik saja. Kita bayangkan benda yang sangat kita inginkan, benda yang mendatangkan kedamaian di hati. Dan kalau bercakap tentang kedamaian di hati, kita boleh membayangkan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Kita bayangkan nanti kalau Tuhan datang, sudah everything akan jadi sangat damai. Sudah tidak ada tangisan, tidak akan ada lagi stres, tidak akan ada lagi masalah. Semua akan menjadi sangat baik. Kita boleh membayangkan hari itu tiba nanti, agar dia bagi kita satu perasaan yang tenang, satu perasaan yang gembira. Oke? Dalam Yesaya 35 ayat 1 hingga 5, dia mengatakan, kamu bayangkan, gurun pasir akan bergirang, lepas itu akan tumbuh bunga-bunga mawar. Lepas itu yang buta boleh melihat, yang pekak boleh mendengar, yang bisu boleh menyanyi. Jadi kita bayangkan hari yang sangat indah, di mana semua benda-benda yang mustahil untuk berlaku boleh berlaku. Dan semua stres kita pada masa itu akan hilang. Stres akan hilang. Kita akan merasa bergirang, kita akan merasakan damai yang sangat-sangat luar biasa. Jadi kedatangan Tuhan yang kedua kali adalah satu hal yang sangat-sangat kita nantikan, dan kita boleh gunakan itu untuk kita jadikan sebagai bayangan, jadikan sebagai satu imajinasi untuk kita handle kita punya stres juga. Jadi bila nanti Tuhan sudah datang, kita akan jadi satu keluarga yang sangat bahagia, satu keluarga yang sangat peaceful di surga nanti bersama Tuhan. Dan itu adalah satu hal yang sangat luar biasa dan akan mendatangkan kedamaian yang sangat-sangat baik kepada kita. Jadi kita boleh berimajinasi mengenai hal ini. Oke, jadi itu sahaja saya punya perkongsian pada kali ini. Jadi secara konklusi, kita boleh rangkumkan bahwa setiap satu kita di sini memang akan mengalami stres, tapi apa yang penting adalah kita tahu cara untuk kita relief, cara untuk kita handle kita punya stres. Kita tidak boleh biarkan stres ini mengganggu kita sehingga kita pun mengabaikan diri kita sendiri. Jadi kita harus sentiasa ingat untuk sentiasa bersandar kepada kekuatan Tuhan. Jangan hanya bersandar kepada kemampuan dan kekuatan kita sendiri, terutamanya dalam mengandali stres ataupun mengandali tekanan ini. Oke? Kita harus ingat, kita sentiasa ingat bahwa Tuhan sudah menyediakan hal yang sangat baik untuk kita. Jadi kita bersandar kepada Tuhan. Kalau ada tekanan, kita berusaha untuk tangani tekanan itu. Kita berusaha mencari satu jalan penyelesaian. Dan percayalah, Tuhan akan menyediakan satu hal, akan menyediakan hadiah yang terbaik untuk setiap satu kita. Kita hanya perlu maju, hadapi stres itu, kita kawal diri kita, dan saya percaya hal yang baik-baik pasti akan datang dan pasti akan diberikan kepada kita semua. Jadi itu sahaja pelajaran saya yang ingin saya kongsikan pada malam ini. Saya berharap kita semua dapat satu benda yang baik daripada pelajaran pada malam ini, dan saya berharap kita boleh menerapkan cara-cara untuk handle stres ini dalam kehidupan kita. Aku bersyukur atas anugerah-Mu, Tuhan. Engkau kurniakanku sebuah keluarga
istri dan anak-anak, pemberianmu untuk ku bimbing menuju ke surga. Aku memujimu atas kasih-Mu, Tuhan. Kau telah memberkati keluarga ini. Aku mau berada di samping suamiku, memimpin anak-anak ke jalan yang benar. Satukan kami Bapa di dalam-Mu, dalam keluarga yang mencintai-Mu. Biarlah kasih kami kekal selamanya, berjalan ke surga bersama keluargaku. Telah kulihat anugerah dan kasih-Mu, Tuhan, terpancar dari kasih ayah dan ibu. Ku mau menuruti bimbingan mereka dalam perjalanan menuju ke surga. Satukan kami Bapa di dalam-Mu, dalam keluarga yang mencintai-Mu. Biarlah kasih kami kekal selamanya, berjalan ke surga bersama keluargaku. Berjalan ke surga bersama keluargaku. Jadi sebagai penutup, mari kita semua tunduk kepala dan saya akan pimpin kita semua di dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan kerana saya percaya Engkau telah menyertai kami dalam pelajaran kami sebentar tadi. Dan sebentar tadi kami telah belajar mengenai stres, dan kami mau menangani stres kami ya Tuhan. Biarlah kiranya Roh Kudus-Mu bekerja dalam setiap satu kami, agar kami dapat menangani tekanan yang berlaku dalam kehidupan kami ya Tuhan. Kami mau bersandar kepada Engkau, biarlah kiranya apapun yang kami lakukan itu untuk menangani stres kami dapat terus serahkan kepada Engkau ya Tuhan. Biarlah kiranya stres yang kami hadapi itu dapat menjadi satu hal yang positif bagi diri kami. Biarlah kiranya kami mengambil semua itu sebagai satu pelajaran dan pengajaran untuk diri kami, dan biarlah kiranya itu kami dapat tukarkan menjadi berkat bukan saja kepada diri kami tapi juga kepada orang lain. Terima kasih Tuhan, saya percaya Engkau juga akan menyertai kami dalam malam-malam seterusnya. Biarlah kiranya Engkau memberkati pemberi-pemberi pelajaran yang telah bersedia untuk malam-malam yang seterusnya ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, sebab semua ini saya serahkan melalui nama anak-Mu Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat kami semua. Amin. Jadi begitu sahaja pelajaran kita pada malam ini. Saya berharap kita dapat terus bersama-sama untuk menyertai kumpulan penyegaran rohani kita pada malam-malam yang seterusnya. Terima kasih dan Tuhan memberkati.